jah . Kus korraldad? Kuule, uueks hooajaks valin fantasy tiimi, et ründajad valin praegu. Üks on kindlasti mina. Aga teist ma ei oska praegu valida. Äkki Saarma? Või Tamm? Muidugi ka vana meestra Alliku. Tormas Alliku terava nurga alt. No Alliku on kindla peale minek. Tiima. Aga no. Mina. Eelmine aasta tõmis väga hästi. Sten Reikort 24. Minutil. Pikendab tuleb! Mattias Männila lükkab Sten Reikorti. Peaga jätkus ise. Levitud pall ja Reikort! Polegi ise teinud seda tiimi varem, et peaks ka. Teige sina.